oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos maray na aldaw sa Satuya Agabos. Lunes gunyan, 25 ka Nobyembre taon 2024. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Testing unta na po, luway-luwayan ta na. Ta dipisil de kita na matunong Huwebes, Bernes, Sabado, Domingo. De kita nakakaserbisyo. Salamat sa mahal na Diyos ta day manawara totalmente ang boses ta. Salamat kay VP Henry, kara News Director Mar, kara Joshua sa pag-take over, pag-diretso kan programa. Mantang tinawantan diit na panahon, makapahingalo sa tuyang vocal cords. Diretso na kita. Sundo alas 10:30 nin udto, tingog kan banwaan. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan or nagami merienda. Nasa tahaw na naman kan trabaho Lunes. Naglalaom kami na yaon po kamo. Mag-aantabay man. Dakul baga. Nagadarangog ka subago pa. Idiretso man tabi inindo. Sundo dyan na maghapon sa gabos na programa. Mag-iriba-iba kita sa pagi ka na informasyon dyan sa luwas. Ang Mega Force Patrol si Pading Jimmy. Chief Jimmy, si Jomar, Pading Jomar, Pading Al. Si Joshua, si Karen. Sa Manibela, si Henry Mata. Sa Control Technical, Chief Tech Ramir Tanay. Sa Newsroom, ang walang kakupas-kupas. Diretso ang laban, News Director Mardela. Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Mary Joy Jaresco. Siyempre si Madam Sia Leron, pati naman po si Jimos Barrios, sinda pa nagatarabang-tabang sagkod sa production asin sa social media platform. Iyaon man dyan sa IT, si Jerome Nico Martinez para po sa samuyang broadcast worldwide, netwide. Sa DCGB News Online, sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ako man po girarayan sa indong magkakasabay-sabay. Idiretso ta na ini, baloon ta na. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. That's me, tabi Thank you so much man kay Dr. Philip Roa, Chief Tech Ramir, sa tuyang amigo, espesyalista po sa halunan, sa dungo, asin sa talinga. Yan. Talagang inantabayanan kita ni Dr. Philip Roa. Grabe ang pasalamat niya, Chief Tech Ramir ta. Day nawara su boses. Pigtatakutan na ninda Baad nga mawara, lalo na kay itong su bagyo, kinaagahan, igwa kitang boses. Kaya sustinido pag tabang man ni Doc Philip Roa. Salamat tabi the best manining espesyalista. Yan ang mga helang sa alunan naan, yan na talinga, dungo. Nahiling duman Chief Tech Ramir sa cellphone, so halunan ko.
may kunyan, may video si si Doc Philip. Pasalamat ngani ngaya piyuta daining nodes yan. Yan pala na vocal cords tabi madam siya. Pag tinubuan aning nodes, parang bukol, irreversible na yan. Yan, several years ago nag-warning na kainis ako si Dr. Philip ngaya piyo at amanon mong boses mo. There will come a time ngaya na medyo mapapagaw ka. And ma-recover man ngaya giraray yan. So, overused, termino na kaini. And, yan, medyo irritated. And, kay puwan so steroids na nga ni. For 1 week, steroids. And igwa pang follow-up mo niya na good for 1 month. Yan. Ano siya? Pwede na. Dakulunong kitang istorya tabi. Primero, so mga taga-duman Chief Tekramir sa Catanduanes, grabe man ang pasasalamat. Primero sa mahal na amang Diyos naghalat ngo na ning 2 weeks yung administrasyon ni Gobernador Boboy Kua to be sure kan impormasyon na ipapaluwas. So after 2 weeks tabi Chief Tekramir nagpasalamat ang mga taga Catanduanes sa mahal na Diyos. Siyempre pasalamat ay pigpapaluwas ni Gobernador Boboy Kua talagang zero casualty. Tabi imagine super typhoon iyan Jerome na uminagi pero zero casualty. Gabos iyan sa esfuerzos asin protection kan mahal na Diyos asin sa ining paghanda pagsunod kan mga yaon diyan sa Catanduanes individualmente and as a community. Yan. To super typhoon tabi yan. It is a record-breaking accomplishment man diyan sa Catanduanes. Para estudyaran ko Chief Tekramir, tulong matitinding bagyo an sinapar kang Catanduanes sa irarom kan liderato ni Gobernador Boboy Kua na-survive gabos iyan naitawid kun baga kan Kapitolyo yan. And siyempre pasalamat sa mga nagtatarabang sarok na dyan na naunambitan ining massive na itinaong tipig na taong tabang kan manlain-lain na grupo na may mensionar dyan ining so Team Albay. So ipinadarabaga ni Congressman Joey Sarte Salceda kan segundo distrito kan Albay. Dakul iyan na tawo 200 more or less na personnels, volunteers, may mga doktor, nurses, ordinaryong pahinante para luto, igwanin kung ano-ano tabi. Nagpasiring dyan yung Team Albay, may darang psychosocial care, igwang darang mga pagkaon, yero, gabos tabi. Kaya yaon pa dyan so water filtration machine kan may nilad, asin iba pang mga organisasyones man tuminabang nangapudan sa ining tig-organisar na massive na tabang ni Congressman Joey diyan sa Catanduanes. Ngunyan, yaon sinda sa Karamuran, nagdi-distribute nin mga pangangaipo, so na-disponer man tabi, nagpo-provide ng medical services, pati na po itong psychosocial care, and ining so pagtaon nin mga construction materials. Kaya grabe man napapasalamat kan mga taga dyan po sa Catanduanes sa grupong ni Congressman Joey Sarte Salceda. And gabos na nagtabang, daining sadit, daining dakula dyan na pagtabang. It goes a long way. Ano man tabi na klaseng tabang ang ipaabot ta dyan sa Catanduanes. Iyon na ini. So, pinag-antabayan ng tang critical kumpa no tabi
makasustenir sagkod na makabawi giraray sa normal na pagbuhay-buhay na ang mga taga dyan sa Catanduanes. Partikular itong sa Pandan, Panganiban, Pandan, Payo, Karamuran, Higmoto, Bagamanok, Viga area, northeastern towns tabi yan. So yan, yaon mo yan sina dyan sa Karamuran, Catanduanes. Yan. Sige, salamat po sa Indogabos and mga abuton kang tabang dyan, magpasalamat tabi. Po? Ang sa kuyang numero tabi sa telepono, kung igaw man kamo nin interest na magpartisipar, magpaabot nin pacheck lamang attendance. Good morning mga taga Legazpi. Tabi Albay District, na idaw kuman tabi kamo. Maray na aga kay Sir kay Papa Jason Napuyo. Hello. Lunes again. Yan, sige na tabi, pigi daw ko man sa mga pa-check ng attendance ka nagkapirat ang paradangog man sa tingog kan banwaan. Kadakol ba kasubago man ang number ko tabi 0942-670-1195. Smart yan. 0942-670-1195. Asin sa Globe 0960-730-115. Yan. Dakol pa kita mga istorya, maging salado lokal, asin salado nasyonal. Pakalis mo na, ka nagkapirang mga pagirumdom. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan, kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito, tunay na pagbabago. Kaloy Andes Gloria. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis Legazpi City near Rawis Barangay Hall with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdarasa na ning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuan ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwag. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng sa kong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara si ratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, humihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only
only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 9:36. An oras hatod sa Indokal. Ang pinakabagong Sir Fabcon, Fresh and Bloom. Para blooming bango pa rin ang damit, kahit pawis. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Door Cubes, doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Any development tabi duman pasensya na day ko na kwan. And kung sabing nagpapataw-pataw na barko diyan sa Iguana ning development tabi, nagpapataw-pataw na pano nin pasahero tabi barko diyan sa kadagatan between Catanduanes and Albay. Yung MV Don Herculano, 14 oras na nagpapataw-pataw dyan, sa kadagatan na iyan, dai paata ni na rescue or ongoing pa sa natabi, MV Don Herculano. I am trying my very best na makakontak tabi sa mga tao mismo duman sa ferry boat. Igwa na nagbutang development tabi kay ni dyan. Madali isang tabi pa rin Jomar, maski sa Coast Guard Guide o sa kunyan, sa mga paseros, MV Don Herculano ini. Na kunyan dyan, nagpapataw-pataw sa kadagatan. Sabi, ang pinag-apudan ko, sabi sa Catanduanes, ining si Madam Carmel Bonifacio Garcia, nagko-coordinate man ini sa Coast Guard, and igwang ining mga nagpo-post digdi sa satuyan, nagpapaabot digdi sa tuning informasyon, kukontak ko man, dahil man nagre-reply, Yan, sige. Diretso na muna kita baka may relasyon digdi ang report ni kumpadreng Jomar na bien. Pading Jomar, good morning. What's happening? Tama yan pa Actually, halipasan ako ngunyan sa Coast Guard Tabaco. May nag-rescue na duman sa Don Herculano. Pero ang nag-rescue, pag-iriba man sa nindang barko, ining Don Antonio. Sa pinaka-ultimong informasyon na nakuha kan Philippine Coast Guard digdi sa Tabaco Station. So doon Antonio, nasa mga kabangang nautical miles na sana ang distansya hali duman sa Don Herculano na sa indang i-rescue. Ang istorya pa lang kay Ampade, basado digdi sa Coast Guard kay Coast Guard Petty Officer 2 Second Class Petty Officer Second Class Jerome Viñas na nakawalay kan DCGB nyo sa bunaw garing magtaram na live na alas 7 kasubanggi kan marautan sarong makina kaining Don Herculano hali sa Birak. Ang distansya niya pa sana hali sa Birak 2 nautical miles. Harani pa lang. Dahil lamang nag-upload ki-rescue o ano pa man na informasyon, nagpaabot ki informasyon sa Coast Guard. Dahil nag-SOS. Jesus Mariosep. Ngunyan, nagngalas lang sa Coast Guard Tabaco, supposedly, maabot digding alas 12 banggi, dahil nag-abot sa barko. Dahil nagkukontak. Dahil sa pier. Dahil nagkukontak. So, nag-contact na duman sa Don Herculano, iyon na itong sa Coast Guard na mismo. Pigapot o nga, di ka mo nag-abot pasado alas 12 ng banggi. Duman lang din na naaraman na sumaki na naraot. Habang imbes na mag-contact sa Coast Guard, nagpigre-remedyohan, sumaki na. Jesus Mariosep.
O dahil sila nagkukontak duman sa port of call ko taninda po Coast Guard Tabaco or Coast Guard duman sa Inalian sa Catanduanes. Sige sa so remedyo kan pirang makina da tabi ini over. Duwa ang makina, susaro, tingko pa andar, tanganin na day maanod. Di saro baga sa makinang nagdadalagan, di sige sa nang ikot. Oho. Nagkarilibong na sa mga pasahero, tapo na alas 7 banggi. Sagkod mo yan. Papataw-pataw, paikot-ikot. Sagkod mo yan, nagpapataw-pataw pa sila dyan sa kadagatan. Roger, kay ikot-ikot, kapapandar ka ito, nakaantos na ngunyan, digdi sa Paranila sa Tabaco, 6 nautical miles ang distansya sa San Miguel. Basado digdi sa Coast Guard. Ta nakikipag-communicate na duman sa Coast Guard dahil naman nagpa-rescue sa Coast Guard ta nag-communicate na dasin da duman sa sarong pag-iriba. So barkong Don Antonio iyuan padulok na duman na iyuan maguyod kan barko para makadulok digdi sa pier kan syudad kan Tabaco. Iyo kay puan yan kumpadring Jomar na marescue tagulpi na ang nagkakagurutob na sa mga tao duman na dit na kan sa indang buhay lugaw da ang pigkaon da ining kutsara kung ano pa man. Grabe na, ang kamagpakanday lamang basado sa Coast Guard dyan, nakahurn mo, day nag-contact lamang, mag-SOS. Nagnalas na sana sa Coast Guard, kaya sindala nag-contact, wata day nagabot. Now, so ma-rescue man na pig-contact naman ka ito na pag-iriban nindang barko, muni pa sana, as of a few minutes ago, kaurong kan Coast Guard sa radyo, nagdadangadang pa sana digdi sa sarong barko na ang barkong i-rescue nasa 6 nautical miles away from San Miguel Island. So nagdadangadang pa sana duman. Oo, pero ang souls on board, pasahero. Dahil ko naman apot pa rin piyo, birisyon nga nining sa Coast Guard, dahil man nagpupurundo ang arapudan radyoan, nahadit man sinda, naglakop na sa social media sa gabos na bareta, dahil nakaisi sa Coast Guard. Iyo na nga ni Ansos Mario Sepano. Sige. So, iyo yan ang abangan tayo nagluwas lang ako digdi sa Coast Guard, pero pagluwas ko, ang distansya is mga 6.6 nautical miles na sana kaining ma-rescue, duman sa barkong i-rescue, na nasa 6 nautical miles man, ang distansya hali sa San Miguel Island. Sabi kang Coast Guard, pag dulo ka ito, kakabitan kung ano-ano para maguyod, to digdi sa pier kan syudad kan Tabaco. Nako, sana ma-rescue ang tulos and salamat tadainin maraot na panahon sila na experience yan, mag-aga banggi sa experience nindang yan dyan sa kadagatan, dahil lamang nag-SOSO kapitan kan MB Don Herculano, basado dyan sa Coast Guard na kahuron mo. Roger Rondati, yan ang konfirmasyon sa tatuya ni Petty Officer Second Class Viñas, Deputy Commander yan digdi sa Tabaco Station. Iyo kung 6 nautical miles na lang iyan, more or less, hali sa San Miguel Island, igwa na ining contact siguro sa kunyan sa ining mga telecommunications company. Baad makakuha kita ning contact gigibo ako medyo tabi pa ding Jomar, mga tugang na makakuha mismo nin na contact naman sa pasahero. Roger Ronda, sa radyo nagkakontak ka na digdi. Nakukontakin ni kang Coast Guard. Sige. Baka makakontak kita sa pasahero na lang tabi, paripiyo ko may pasahero. O sige, pakitutukan kumpadre Jomar, tabako ini basta-basta. Nagtagang ordil ninda ini sa katahawan kan dagat. Roger Ronda. So, ano pa man ako sa pier, ako nagali, baburong bantayan tayo yan, sunod na makaantos digdi. Sabi, estimated na makaantos, duman sa barko, susarong barko, mga alas 10 da. Nin aga. Ngunyan, alas 10, maabot na, maabot kayo ning ma-rescue yung barko, so, doon Herculano, Roger. Ang nag-rescue yung barko is Don Mariano. Don Antonio. Don Antonio. Don Antonio. Anong shipping company daw yan, kumpadring Jomar? Ko na confirmar, pero may nagsasabi Santa Clara daw. Santa Clara. I'm not sure, pero duman sa post, sa mga nagsisirculate, nababanggit ang Santa Clara Shipping Lines. Iyo, sige. Okay. So, ayun pa rin, nakabang lang kita digdi, tahilingot akong anong oras ko, halimbawa, alas 10 makadulok itong barko, siguro
siguro alawig pa yan antes na makagilidig sa Pirkan Syudad kan Tabako. Yan pa diyan mga follow-up, Jomar Bian, DCGB. DCGB on assignment. Sige, iyan tabi so pinagme-mention ta kasubago na developing story na yaon dyan nangyayari sa tahaw kang kadagatan sa pag-ultanan kang Catanduanes, Budakan, Albay. Ining Don Herculano, duwa kayaan na rota dyaning biyahe from Tabaco Port pasiring sa Catanduanes. Igwa dyanin mga ferry boat na hali sa Tabaco mapasiring sa San Andres Port. Yan ang port of call ninda. Hali sa Tabaco. Medyo ralipot na kunyan tabi yan, rota. Ano ralawig na rota? Ining so hali sa Tabaco, pasiring sa Virac, Catanduanes. Duma sa port kan Catanduanes. Tamakwam pa yan. Kawikaw pa yan, pasiring duma sa Catanduanes. Ngunyan, ining basado sa report we are relying on the dispatches information na pinagpaabot kan Coast Guard kay kumpadreng Jomar Bien. Kay kumpadreng Jomar Bien, diyan sa Coast Guard, tabi. Yan. Ang sabi, ining MB Don Herculano, kwan iyan, na rautanin makina kan maghali duman sa Port of Virac, nagakapirang nautical miles pa sa ng distansya, narautanin makina. Twin engine initabi. Ngunyan, ang sabi, we are quoting yung source ni Pading Jomar, Coast Guard mismo, daidaan nag-sending SOS, ning distress signal sa Coast Guard. Kaya dahi man naka-aktibar sa Coast Guard. 14 hours more or less, sabi kan mga nababasa niya to sa Facebook, na ordeal dyan sa kadagatan. Tanaraot sa sarong makina. Ngunyan, yan ang mga naka-experience na ko kan Chief Tekramir na naraotanin sarong makina. Ang diskarte dyan kan Kapitan Arog ka ini. An pagkapaandar kan sarong makina, babawion kan timon, halimbawa sa tuo, babawion kan timon. Takon saro sa nagmakinang maandar, pwedeng kumabigan pa wala or patuo. Yan. Pagkapaandar kan makina, halimbawa so walaan na nagdiferensya dito sa andar, mabirik yan managad ng barko at papawala. Yan. Pagkapaandar kan makina sa tuo, so nagandar na makina, papalso ko niya ni paloy-luway, babawion kan timon, patuo. Tanganing mag-stretch ng dalagan. Yun ang gibukan kan kapitan. Ungon yan, inidaatabi, pa kunya na ayan, yaw na digdi, halos may 6 point something nautical miles lang ang distansya, digdi sa may San Miguel Island, darani na digdi sa Rapu-Rapu, sa Tabaco. Ang ma-rescue, so sa indang sister boat, sister ferry, ining so kunyan, so kasabay maninda na ferry boat ata yon, maguyod, pasiring digdi sa Tabaco port na. Yung sana po maligtas man yan ng safe da, kahirak man ka mga pasero, maranyan itada ining maraot na panahon ngunyan. Developing story po yan dyan sa kadagatan, kan sa tahaw kan Catanduanes, asin kan Tabaco, kaya kan Albay. Tabi? Dailang ni accounting pa yung Coast Guard kung pirang souls on board ang yaon dyan tabi. Igwa kita ning pinag-chat tabi duman sa mga yaon duman supposedly sa barko pero dain anya niya si Madam Carmel na Ma'am Carmel, you're on air po sa programa na pasensya na po ma'am. You're on air. Ma'am, igwa ka pong contact duman sa mga pasahero kan MB Herculano. Yes sir, Opo. Kindly ma'am I-connect ko po kayo sir. Kindly po ma'am kasi interesadong maraming publiko kahirak man kan mga yaon andyan. Yes, opo, kasabanggi pa. Kasi ang problema po, ang ma-rescue pa po sa Inda is galing pa ng Samar o under Santa Clara Shipping. Kaya natagalan. And then, ang sabi naman po ng Coast Guard,
since it's mechanical trouble, it's really the shipping lines Aha. na may responsibility po to rescue. Yun. Pero I think igo po ning si Sir Alan, may friend din tayo na nag-comment doon. Maybe merong tugboat na yung Coast Guard Bicol po. Okay, kindly. Opo, kasi haranin na po sinda Sir San Miguel Island na eh. Yeah. Nasubanggi pa sinda sa laot. Sige po Sir, i-contact ko po and then i-connect ko po sa imo Sir. Yeah, po. And Opo. para So yung nandun kami. mismo, Fernandez din ang apelyido. Sige po. Yeah, In sige a while, po. sir. Yeah, thank you so much, Opo. Ma'am Carmel. Mabuhay ka. Thank you so much. Opo. Sige tabi. Sige. Yan tabi mga initial na pagipag-ulay niya to mismo duman okay dyan sa istoryang na pwedeng makatabang makakuha kita ng informasyon tabi safe po yung pasahero na na-stranded sa tahaw ng dagat as per Coast Guard. Salamat sa Diyos. Nakaabot tabi ang Coast Guard sa barko. Itutulak na lang sindanin MV Antonio. Ang sa indang location is 11 nautical miles sa Tabaco. Ihalat na sana niya to an official statement kan Coast Guard kung ano nangyari. Sabi ni Gob Boboy. Iyo tabi daita naman pigdidisturbo sa gobernador. Ta grabe na volume kan responsibilidad gunyan kan gobernador kan Catanduanes. Tabi? At least safe ang mga pasahero. So, iyan palan pag araw ka ng mechanical failure basado sa informasyon na ipigpahayag ni Madam Carmel na Bonifacio Garcia, parang responsibilidad mo na kan shipping lines pag-rescue pag araw ka ng mga mechanical failure siguro. Well, anyway, halatod na tabi MV Don Herculano yan tabi yaon dyan nagpapataw-pataw in between sa kadagatan kang Catanduanes asin kan Albay. Medyo haranina dyan 6 point something nautical miles na lang dyan sa may San Miguel Island. Sige. Dahil ka mo magpuknat tibad baka kontak kita nin pasahero mismo hali duman sa nasabi ng barko. May dagdag pang istorya dyan sa luwa si kumpadreng Al Mario. Kumpadreng Al, thanks for waiting. Good morning. Thank you so much. Padipigalat na sana. Kansang ko ni ang panlawigan. Dahil nasa kamot naman ni Acting Governor Baby Glenda Ong Bunggao kung dadangogon niya ang sentimiento kan mayoriya sang guni ang panlawigan na rumpaguna ang Green Guardians Task Force Quarry digdi sa Albay. Sinabi ni Board Member Siam Ismael na mas maray ng siring ang sa indang kaagadan sa paagi ng resolusyon. Napig pasar naman ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla kaysa katurugan na sa naninda ang lantada na anomalya na nangyayari sa quarrying digdi sa Albay. Ehemplo, ang ebidensyang pagpresentar ni Board Member Ismael na recycled na ang ibang resibo na pig transaksyon kan ibang nagka-quarry. Kaya ang mga volcanic materials na naguluwas halay dyan sa mabinisan kan mayon, iyan konsideradong illegal na ang mga transaksyon. Kaya dahil naglalaog na buwi sa kabankan gobyerno provinsyal. Padagos ang pagkalugi kan probinsya. Sa record, first quarter kan 2024, nagbaba ng 21% ang tax collection kumpara kan 2023. Second quarter, nag-33% na. Pag third quarter, nag-44% na. Kaya ngunya na Disyembre, tigilaw man na pwedeng bumagsak panalo kung dainin na tatawan ininin aksyon. Abonado na sa pansweldo kan maabot 500 sa mga Green Guardians. Kaya dapat sa naman narumpaguna ini. Tawanan na nin aksyon ini kan gobernador base iyan sa naging kagadan kan nasaguni ang panlawigan sa paagi ni resolusyon na pigalat mo niyan ang magiging development. Yeah. Paday, informasyon pa mga follow-up digdi sa Kapitolyo. Alarmario. Thank you.
Thank you so much, kumpadreng Joe. Marali dyan sa luwas. Yan, igo po kita nin naka-establish na kita nin kunyanin na sandali mo na baad lamang kung ano ma-ondra kita ka ini pasayro mismo dyan sa MB Don Herculano. Baad makalusot kita nasa tao ini ka na kadagatan Yan. Yes, good morning Sir Edward Fernandez. Good morning po Sir, si Pio Fernandez po ini kan DCGB. Hello. Opo. Sir, i-confirm ko lang po tabi sir, we're on air sa programang Tingog Kanbanwan. Confirm ko lang po tabi kon pasahero ka dyan po nganyan sa MV Don Herculano. Over. Yes po. Oo. Pasahero po ako. Opo. Sa info mo niyan, kung ikaw kang ideya, sa inang eksaktong lugar na po nindong niyan, kung ikaw kang ideya? Ngunyan, halali po kami sa San Miguel Island. Malapit na kaming pumasok doon sa sa puerto ng Tabaco. Kaya lang ngayon, in progress po yung pagkabit ng rescuer dito sa vessel namin. Opo. Haranin na kamo dyan sa natatanaw na nindo sa Pier Can Tabaco. Day pa po. San Miguel Island. Yung entrada pa lang. Opo. Malapit na. Opo, iguan na dyan sir sa indonin haraning barko na sabi mo pigkakabitan na nin na kable? Yung barko ng shipping line din na galing ng Samar. Oho, iyaon na dyan, nahiling na nido, may visual na kamo? Iyo po, nakakabit na yung lubid niya. Parang hinatak na dandahan. Oho. Sir, tawan ta kaning pagkakataon, paki-istorya, ano ang nangyari? Madangog tabi kami. Kasuhapon po, kang paghali mining Port of Iraq, paglampas mi po ning Tagungtong Point, yung nililikuan padiretso ng Makeda Channel, nasira po yung nila, mga around 8 p.m. kagabi, nasira yung engine, yung isang engine yung sa left engine na. Kaya ang nangyari ay kadalasan umiikot siya kasi hindi makontrol masyado ng timon yung current ng tubig. Kaya tumatakbo kami ng halos 1 to 2 knots ang naging takbo namin. Kaya matagal kami bago nakarating dito sa may bandang Rapu-Rapu Island. Tapos kagabi, nung medyo malapit na sa may San Miguel Island, ininto muna na yung kapitan kasi mahirap mag-atraka dahil may mga bahura dito, baka sumabit. Opo. Kaya ngayong umaga, medyo lumapit-lapit kami kahit mahina yung takbo niya, lumapit-lapit kami sa San Miguel Island. And hindi naman kami pwedeng pumasok kasi labas-pasok na rin mga regular route ng mga ferry. Galing Tabaco, palabas ng mapunta na kami dito sa may San Miguel Island. Iyo tabi. So, kumusta? Dahil man kamo pinabayaan kan crew dyan sa MV Don Herculano? Ngunya na aga po, medyo nakapag-serve man ng light na meal, lugaw. Oo. As of now. Pero as of now, gutom na talaga kami. Mayo nang mabakal dito sa kantin. Naubusan na sila ng tinda. Oo. Kaya ngayon may nag-coordinate naman kami sa Coast Guard. Ang paliwanag kasi ng Coast Guard, pagka mechanical problem, hindi sila nakikialam. Unless yun ang nila, parang too technical naman na, kasi hindi nga distress pero gutom naman kami. Yun ang Okay. So, kumusta yung kwan? Doon. Medyo nagpuputol-putol na tabi, sir. So, hello, sir? Ayun po, narinig po kita. Opo. So, was there an announcement coming from the captain na medyo may diferensya yung makina?
Yeah, mga 8:30 kagabi, nag-proclaim na sila ng na talagang may problema. Okay. Pero nadiskartehan man, ano mas report, Umuusad kami, kaya lang kadalasan umiikot kami. Minsan nakaharap kami pabalik sa Catanduanes, minsan nakaharap kami papuntang dyan sa may Lagunigol. Ay, sus. Minsan nakaharap kami sa Tiwi. Oy, sus Maria. Kasi mahirap kontrolin. Iyo ta. Kasi isang makina lang. Sige tabi. So, kumusta ang dagat, ang panahon mo niya diyan tabi sa Indo? Go ahead po. Medyo magalaw. Kaya yung mga pasahero talaga stress na. Ano ba magalaw po siya. Pinasuot ba kayo ng mga life jackets ba Hindi naman po. Oo. Yung mawala naman yung bang. Come again, naputol ka po. Hindi naman po kami pinasuot ng life jacket. Okay. So talagang mabagal lang yung takbo, Hello? Yun, nako. Signal ng problema. Hinahatak na kami. Hinahatak na kayo. Hello, sir. Opo, ongoing na po ang hatak. Medyo mabilis-bilis ng takbo. Kontrolado pa rin po, sir, kasi isang lubid lang nakakabit. Ay, so sana wag yan. Pero at least, papunta na kami ng Port of Tabaco. Papasok na kami ng San Miguel Island. Papasok na kayo San Miguel Island. At least nakikita na niyo yung San Miguel Island. Hindi na coveran pa po siya ng kasi pagpasok kasi ng San Miguel Island, may nakaka-cover pang parang wetland dyan sa may Tabaco. Opo. Hindi kaya, pero ito, kitang-kita na yung port. Opo. Mga 30 minutes po, sir, to 45. Okay, sige po. Mga ilang pasahero kayo dyan? Mga ilang pasahero kayo? Marami-rami din, sir. Siguro lampas din kaming 100. May mga bata? Parang may nakita akong mga dalawa, isa ganyan. Okay. May mga vehicles din sa baba? Puno po kami ng vehicles. Ayun. Puno po yung car deck. Opo. Sige, Sir Eduardo Fernandez. Salamat, sir. And any background, saan po yung work ninyo, sir? Kami po ay, ang asawa ko, pasyente po sa BRT. Supposedly dapat kanina umaga nasa triads na kami para sa follow-up check-up ngayong hapon. Kaya lang ito, medyo talagang hindi naasahan na mga pangyayari. So far, medyo comforted na kami na umuusad na. Yun. Nakakabli na kamo, pigbubutong na kamo kan sa rupang barko. Yun na po. Ongoing na. Sige, salamat din Maray, and we pray for your safety na makaabot na kamo sa Port of Colnido dyan sa Tabaco. Thank you very much, Sir Pio. Thank you very much po. Thank you so much. Mga tugang, si Sir Eduardo Fernandez, nakahuro niya to, duman mismo, sa nagpapataw-pataw na barko, ining MV Don Herculano, harani na po, dyan sa may San Miguel Island. Thanks God at iyon na nga niyan. Safe man as of now, ining mga pasero dyan, sa nasabi ng barko. So iyon nga niya, pigsabi ta Chief Tekramir, minataririk yan kung dahil nadidiskartehan ng todo, minataririk yan. Marangan ita nadidiskartehan man kan mga timunil, budakan kapitan na makaabot sa araw kaining estado na medyo safe na komparado ka Subanggi na narautan sinda duman sa may rani pa sa Tagungtong Point sa Virac, Catanduanes. Mabulta ang programa Pakalis kan Narlawig na Parada. Sa pagbabago, merong kalinga ni Loria, kalinga ng masa, si Kaloy Andis Loria, mahal ka ng masa, tunay na albayano, sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andis Loria. Maginhawang araw!
Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa nearest Generica Drugstore and enjoy 20% off on Wise Deals Holiday Ginhawa Treat from November 1 to December 31, 2024. See posters and print ads for more details. Huwag magpahuli. Check out our participating stores near you. Follow Generica Drugstore on Facebook and Instagram at Generica Drugstore and on YouTube and TikTok at Generica Drugstore PH. Promo runs from November 1 until December 31, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0542 0/2024. If symptoms persist, consult your doctor. ASC reference code AO196 N110624G. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Ronald De La Rosa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigigibong sarong punching bag kan gobyerno para matahuban ang gabos na anomalya sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini ang sinabi ni Vice President Sara Duterte matapos ang aligadong panraraot sa iyang pangaran para matambunan ang kapalpakan kan presenteng administrasyon. Sigun sa Vice Presidente, handa siyang magpasairarom sa anuman na klase nin eksaminasyon para mapatunayan ang sa iyang sadiri sa mga tawong nagsasabing siya ang aligadong may sayad. Dagdag pa ni Duterte na handa man siyang magpasairarom sa drug test sa kondisyon na dapat kaibanan ang gabos na opisyales kan gobyerno. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng
ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kon si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makita mo talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko. Ito, ligtas
sa puso ko. Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Maray na agad yan kay Papagani Quiapo Vergara. Papagani, dyan sa Albay Hotel. Good morning sa Indo. Papagani, Albay Plaza Hotel Bayanta, baba. Papagani, maray na agad tabi sa imo. Long time no si Papagani, ano? Sige, nagpadara sa tuya, pinaghugot bikuta na so live feed kan sa tuyang source si Sir Edward Fernandez. Kailang day na hugot para livean ko ta na duman sa samuyang online. Pero pinaghahatak na po sinda, maray man ang panahon dyan sa kadagatanaan in between Catanduanes and Albay, tabi. Sige, dire-diretso na kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen, go ahead. Good morning. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tapay. Sa dagdag niya itong baleta, sisimplihan sa naman kan gobyerno provincial kan Albay. An sa indang Christmas party, ngunya na Disyembre, bilang paagi maninda, kipagrespeto asin pakidumamay sa mga nagulpi kan mga uminaging bagyo. Inian mismong kinumpirmar ngunya ni Albay Acting Governor Glenda Bungaw, may kinaaraman sa mga masunod pang aktibidades kan gobyerno provincial. Sa binukas na impormasyon ni Governor Glenda Bungaw sa Disyembre sa Tabi Sir Pio, Human and Sports Fest kan provincial, sasabay naman digdi ang Christmas party ninda. Kaibahan na dyan ang mga manlain-lain na department offices kan provincial government. Sa sigun sa gobernadora, ini na ang pinakatipid nagkikibuo ninda o kaya makatipid naman sinda digdi dahil ta ang magiging kasimplihan man kan magiging nindang Christmas party paagi man para makisumaro lalo sa mga albayano na nagkadaranyaran ang mga kaharungan at sinagulping maray kan mga uminaging bagyo. Dagdag pa ni Governor Bungaw, sapat na ining Kapitolyo tangani tigdininda iselebrar ining simpleng Christmas party considering nga ni na tigre-rehabilitate pa sa ngunyan ang Peñaranda Park which is supposed to be kuta dyan gaganapon so kumbaga opening man kan Christmas celebration. Ayan, Tabi Sir Pio sa tuyang informasyon hali di sa luwas Karen Ala DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya. Sa upang report bago kita magtapos kang programa, nasa linya man si Chief Jimmy Pading Jim. Good morning, please go ahead. Yes, salamat Abi Padi. Mga dagdag na bareta, pigplantara nanin kaso. Ansyam na mga personang sakay sa FB Susi kung saan kan na maagahon ka Nobyembre 21 sa area kan Marigondon, Coastal Barangay, sakop kan Piuduran, na intercept kan Maritime Law Enforcement Team, MLET, na nakabase sa Basicao, West Coast, ang siring na motorized bangka habang nasa seaborne patrol operation ang MLET na pinapamayuhan ni Captain Roel Di Ocampo sa kadagatan kan Piuduran. Durante kan nariparo kan mga personang sakay sa bangka, nadadakaw pun sinda pigbalo pang itirikwang sa dagat ang mga counterfeit na mga sigarilyo. Alagad ay na ang mga ini nakapalag sa mga otoridad. Ngunya na pagkaaga, party kan follow-up kaulay kan DCGB nyo saan tagapagtaram kan Maritime Law Enforcement Team sa persona ni Police Executive Master Sergeant Larry Allende. Sinabi kay ni na ansyam na mga personang nadakop ninda yaon pa sa kustodya ninda mantang sa mga ebidensyang sigarilyo pig turnover na sa Bureau of Custom Tabi pare. Pigpailanaan na mga ini ni kaso violation sa Republic Act 0863. Iyon na nga ni ang counterfeited na mga sigarilyo. Boxes ng mga sigarilyo ini Tabi pare. And sa initial na estimate, sobra sa 14 milyones pesos. Matindi. Ang kantidad alagad sa latest validation kan Bureau of Custom na
plus yung mga na-recover pang iba na mga kinarto o kaya nakabox na mga sigarilyo, uminabot na ini sa 21,600. Ayun. 21,600,000. Idinagdag pa ni PIMS Allende. So ibang detalye lalo na kung paano ini nakalaog sa kadagatan kan pwederan asin kung sa ini dadarahon. Dahil nang una pinag-reveal sa DCGB nyo sa pagsabing ongoing pa sa indang investigation and the case build-up. First time ining may nakalaog digdi sa area Kanalbay, inaharap tayo ni ng mga kargamento, tabi pa din ang uguntahan pagkapag-ulay niya to sa tagapagtaramkan Imlet na nakabase sa Coastal Barangay Canter District. Hindi po siya, sir. Dito, actually, hindi po siya locally produced at hindi po siya available sa market natin. Ay, wala po tayong brand na gano'n dahil sabi ko na nga po, uncertain po yung production na dito. Oho. So sa investigasyon ninyo, sir, saan daw yan talaga, saan yan dadalhin? As of now po, sir, hindi kami makakapagbigay ng detalye patungkol sa investigation dahil continuous na po yung case build-up doon para po matrace natin kung sino at saan po talaga nang galing yung item. Yan tabi pa dahil familiar digdi sa Satuya. Answering na mga klaseng sigarilyo and dahil ini bako ini localized produce and ang pagtubod hali ini sa ibang nasyon tabi pa de. Sa itong karon ta kumpadre si Sir na Allende. Larry Allende tagapagtaramkan na Maritime Law Enforcement Team. Iyo ka barkada tayan si Sir Larry. Ayo. Very accommodating and the best ni pamamayo yan ni Captain Roel D. Ocampo. Sige. Yan tabi pa din mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Salamat man kasi do pag-antabay. Mahal na Diyos ang magbantay day maghali. Masunod tulo si News Direct Mar. Ako man po si Pio Fernandez.